Muay Thai is one of the most incredible contact sports in existence, and you only need to see the training sessions of these humans who seem like damage-inflicting machines to understand why. One of its greatest representatives is Buakaw Banchamek, a young man driven to prove his worth inside the ring, impressing us daily with his extreme training regimens. To understand what happens when this man steps into the ring, you must realize we aren't just looking at an athlete. We are looking at a national symbol of Thailand. Buakaw, whose name means White Lotus, is the living embodiment of Muay Thai, an art he has perfected since the age of 8 in the arid lands of Surin. Facing him is Yi Long, the so-called Shaolin Monk. Although his lineage with the Shaolin Temple has been questioned by purists, his media impact is undeniable. This isn't just a contact fight, it's a clash of narratives, the brutal realism of Muay Thai against the mysticism of Chinese martial arts. The setting is China, and the tension is thick enough to cut with a knife. The path to ringside, a warrior's training. Before the bell rang, the world fixed its eyes on their preparation. Buakaw doesn't train in luxury air-conditioned gyms. His prep happens at the Banchamek Gym, under a scorching sun, kicking banana trees and running miles over hot asphalt. His training is built on manic repetition, 3,000 kicks a day, clinch sessions lasting hours, and shin conditioning that turns his bone into a steel bar. Yi Long, for his part, based his promotion on iron endurance. Videos of him training his neck to absorb impacts and hitting his body with wooden bars aim to intimidate the Thai corner. However, for critical analysts, a reasonable doubt remained. Could Yi Long's static conditioning survive the explosive dynamics of a two-time K1 Max champion? In the betting odds, Buakaw was the undisputed favorite due to his international pedigree, but on Chinese soil, Yi Long's home factor added invisible pressure. There were no grand insults at the press conferences. Respect was an iron mask. But at the weigh-in, Buakaw's gaze was one of absolute coldness, while Yi Long tried to maintain a serene smile that didn't quite reach his eyes. The public wanted more insults and provocations, but both fighters acted like Buddhist monks, intent only on proving who was better with fists and feet. Let the fight begin. The encounter. Round by round chronicle. Round 1. A clash of realities. The bell rings, and the arena atmosphere explodes. Buakaw takes the center of the ring immediately. There are no unnecessary feints. His guard is high, compact, and impenetrable. Yi Long moves erratically, using traditional kung fu stances to try and disrupt the Thai's rhythm. The first significant contact is a middle kick from Buakaw. The sound of the impact echoes throughout the arena. Yi Long doesn't back down, trying to show that his iron body can absorb the damage. But Buakaw is a surgeon. He begins working Yi Long's legs with surgical low kicks. Yi Long responds with spinning attacks and descending punches to surprise him, but Buakaw's distance management is perfect. The first round ends with a clear sentiment. Yi Long is tough, but Buakaw is the one dictating the rules of the game. Both fighters have strategies far removed from being high-power brawlers who try to end the fight in the opening seconds. ครั้งที่แล้วนั้นหืดขึ้นคอเหมือนกันครับใช่ครับครั้งที่แล้วในการเจอกับเหยียนบินโอ้โหต่อย3 ยกนี่เบียดเลยเขานั้นตั้งหลักดีครับไม่อย่างนั้นก็หงายท้องอีกนั้นเฮเลยครับกองเชียร์ชาวจีหลงแต่อย่างที่เรียนครับประมาทไม่ได้ครับถ้าเข้าในเมื่อไหร่นี่ภูเขาจะได้เปรียบชัดเจนวันนี้พี่หลงไม่ชอบครับก็คือเขาได้ครั้งเดียวครับเข้าไปครับเต็มครับลูกนี้ครับนี่คือเจอเข้าไปหลายขนาดแล้วก็วันนี้สมค่าแห่งการรอคอยครับก็ช่วงนี้ก็โดนเต็มเหมือนกันครับเพียงแต่ว่ายกแรกเห็นแล้วครับทำให้บัวขาวนั้นเหนื่อยไปแล้วครับยกแรกยกนี้ตั้งหลักได้พี่หลงหลังจากนั้นเป็นต้นมาบัวขาวตั้งหลักได้ก็จัดแม่ไม้มวยไทยเต็มซ้อมครับดูครับโอ้ลูกนี้ถ้าหากว่าสายตาไม่ดีครับมาอีกความเป็นมวยครับอีหลงยังไม่เท่าไหร่แต่ทนผ่านครับRound 2. The Storm of Surin. In the second episode, Buakaw decides to turn up the volume. He has already read Yi Long's rhythm. This is where we see the mastery of the clinch. Every time Yi Long tries to close the distance to strike, Buakaw intercepts him, dominates his neck, and launches knees that feel like hammer blows to the liver.
Yi Long tries his famous trick of dropping his guard, inviting Buakaw to hit him in the jaw to prove his resilience. It's a risky move and, for many, a lack of respect for the power of an elite fighter. Buakaw doesn't fall for the emotional trap, he simply keeps hitting. A front kick teep from Buakaw sends Yi Long to the other side of the ring. The difference in technical foundation is vast. While Yi Long looks for the spectacular strike, Buakaw is systematically destroying his opponent's defensive structure. โอ้โดนหมัดครับคุณนาย โอ้บัวขาวครับโดนหมัดสวิงครับเมื่อสักครู่นี้ครับได้ครับนี่อย่างที่เรียนครับว่าอย่าไปประมาทเด็ดครับอุ้ยอ้าวตัวนี้กองเชียร์ครับ เรียกเสียงเชียร์สนั่นขึ้นมาครับอย่าลืมครับว่าชกเมืองจีนยิ้มได้ โอ้จนได้ครับนี่ครับทำให้หัวใจแทบจะตื่นเต้นแต่ว่าคนจีนนั้นเริ่มมีเสียงเชียร์เริ่มมีเสียงเฮดังขึ้นมาครับอ้าวทีโอ้ชั่วเสี้ยววินาทีครับหมัดนั้นสวิงนะครับเตะนะอุ้มไปทิ้งลุกช้าเลยครับ ใช้แรงเยอะมากครับทั้งมวยทั้งสอง โอ้โหเมื่อสักครู่ครับโดนท่อนแขนสวิงหลังครับหมดเหมือนกันครับอี้หลงนี่อุ้ยไปเอ็นมาครับ โอ้โหรวมนี้ยังไม่ลงครับยังทนทายาท โอ้ยังกระต้นกล้วยเลยครับในช่วงการซ้อมของเขา นะครับยังลุยต่อครับอี้หลง นี่นะครับหมัดนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เอาครับตอนนี้แทบจะเหลือก๊อกสุดท้ายเหมือนกันครับอี้หลงเราก็ถือว่าพอใจแล้วครับอี้หลงไม่ว่าแพ้หรือจะชนะครับชมเลยครับทำให้ยอดมวยเบอร์หนึ่งอย่างบัวขาวแหว่งไปตั้งรังครับ เดี๋ยวเราฟังคำตัดสินของกรรมการนะครับ ยืนนานแล้วเดี๋ยวจะเป็นลมโดนไปหลายขนาดครับ คือถ้าทับเศษนะครับรอคำตัดสินครับ อันนี้ก็ถือว่าเหนื่อยนะครับการเห็นทั้งสองฝั่งนะครับเพราะว่าใส่กันเต็มๆตั้งแต่ยกแรกนั่งสมาธิหรือเปล่าครับอี้หลงเสียดายครับเราไม่สามารถRound 3. Endurance versus Mastery. The final round is an exhibition of will. Yi Long knows he is behind on the scorecards and goes all in. He connects a couple of punches that force Buakaw back, waking up the roar of the local crowd. But Buakaw's recovery is instantaneous. It seems Yi Long woke up too late. Buakaw already held the advantage and was simply looking for the perfect moment to counter and finalize the bout. The Thai responds with a series of 3 and 4 hit combinations. Kick, punch, punch, kick. It is poetry in motion. Yi Long finishes the round visibly exhausted, his legs reddened, and his face marked by Buakaw's precision. As the final bell rings, Buakaw kneels in his corner in a gesture of respect and gratitude, while Yi Long raises his arms seeking the crowd's พักสัก support. นิดนึงแกมาอีกแล้วครับ ใช่ครับอี้หลงคือจุดเด่นเขาคือน้ำอดน้ำ ครั้งที่แล้วนั่นคือขึ้นคอเหมือนกันครับ ใช่ครับครั้งที่แล้ว ใน นี่ การเจอกับเหยียนบิน โอ้โหต่อย3 ยกนี่เบียดเลย อี้หลงแต่อย่างที่เรียนครับประมาทไม่ได้ครับ วันนี้อี้หลงไม่ชอบครับ ก็คือเผาได้ครั้งเดียวครับ เจอเข้าไปหลายขนาดแล้วก็วันนี้สมค่าแห่งการรอคอยครับ ทำให้บัวขาวนั้นเหนื่อยไปแล้วครับยกแรกยกนี้ตั้งหลักได้ซ้อมครับ ดูครับโอ้ลูกนี้ถ้าหากว่าสายตาไม่ดีครับมาอีก ร่างกายก็ถือว่ายังคงกล้าแกร่งเลยครับ ก็อยู่ที่ได้ครับนี่อย่างที่เรียนครับว่าอย่าไปประมาทเด็ดครับอุ้ย อ้าวยิ้มได้ โอ้จนได้ครับนี่ครับทำให้หัวใจแทบโอ้ชั่วเสี้ยววินาทีครับหมัดนั้นสวิงนะครับเตะ ใช้แรงเยอะมากครับทั้งมวยทั้งสอง โอ้โหเมื่อสักครู่หมดเหมือนกันครับอี้หลงนี่อุ้ยต้นกล้วยเลยครับในช่วงการซ้อมของเขาเอาครับตอนนี้แทบจะเหลือก๊อกสุดท้ายเหมือนกันครับอี้หลงชมเลยครับทำให้ยอดมวยเบอร์หนึ่งอย่างบัวขาวแหว่งไปตั้งยืนนานแล้วเดี๋ยวจะเป็นลมโดนไปหลายขนาดครับ คือถ้า อันนี้ก็ถือว่าเหนื่อยนะครับ
主观的判断， นั่งสมาธิหรือเปล่าครับอีหลง 所有的比赛都会有一个结果。如果是今天这场比赛，一定会有一个胜利者。那首先， Critical analysis and conclusion. The fight between Buakaw and Yilong will be remembered not just for what happened inside the ropes, but for the debate it sparked. Analytically, Buakaw dominated almost every exchange with superior technique and impeccable ring management. Yilong, however, demonstrated a level of physical endurance few expected, surviving strikes that would have knocked out any other middleweight. Why does this fight matter? Because it taught us that in elite boxing and kickboxing, mysticism cannot defeat methodology. Buakaw's Spartan training and his experience on the world's biggest stages, K1 Thai fight, prevailed over exhibition techniques. Although the judges' decisions were controversial in their various encounters, the physical reality of the fight always favored the White Lotus. Buakaw Banchamek didn't just win a fight, he reaffirmed why Muay Thai is considered the most effective art of 8 limbs on the planet. For the viewer, the lasting image is of a man who, despite fame and age, continues to fight with the hunger of a beginner and the wisdom of a master. If you like kickboxing or Muay Thai, subscribe and let us know in the comments what you thought of the fight. We promise to bring you the best fights week after week.